Selam arkadaşlar. Evet, oyuna etkinlik geldi. Birçoğunuz görmüştür. Görmeyenler de birlikte göreceğiz. Tabii ki etkinlik gelince ben sizi desteksiz bırakır mıyım? Hemen Playsel'le görüştüm, konuştum. Dedim hani artık etkinlik var. İnsanlar alım yapacak. Çok güzel paketler var. Ne yapabiliriz bu konuda? Şu anda %5 indirim kodu tanımlandı. Utku 5 koduyla %5 indiriminizi sepette alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Burada sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben zaten şimdi linkleri açıklamaya bırakacağım videoya. Dikkat etmeniz gereken nokta burada sepete en fazla 2 ürün ekleyip kullanabilirsiniz. Yani 3. üründe kod geçersiz olur. Zaten fiyatları uygun diğer yerlere göre. Örnek veriyorum. İşte atalım şöyle. Bundan 2 tane eklerseniz bu 7078 liraya ekstra %5 indirim olacak. Üçüncüyü eklerseniz olmaz. Ya da atıyorum hani bir tane bundan, bütçenizi bilemiyorum, bir tane bundan eklediniz. Kalkıp üçüncü bunu eklerseniz olmaz arkadaşlar. En fazla 2 üründe geçerli. %5 ekstra indirim olacak. Bilginiz olsun. Ne yaptınız? Şöyle göstereyim ben de. Daha önceki videolarımda göstermiştim ama sepete gittiniz. Eklediniz ürününüzü. Hatta 2 tane yaptık. Buradan kupon ekle kısmından Utku 5 yazıyorsunuz. Ekliyorsunuz. İndiriminiz düşüyor. Ondan sonrasında da alışverişinizi rahatça yapıyorsunuz. Evet, geçelim oyuna. Şimdi çok güzel şeyler geldi. Ben bu etkinliği beğendim. Neden beğendim? Arkadaşlar, oyun böyle güzel, değişik. Özellikle kızların seveceği tarzda bir oyun olmuş bence. Genellikle bu tarz oyunları böyle balon vurmaca falan kadınlar oynuyordu. Benim eşim de bu oyunu oynuyor mesela. Çok beğenmiş. Bayağı oynamış bunu. Yani düşün ben daha 2'deyim. O bayağı ilerlemiş gitmiş. Sıcağa karşı dediği etkinlikte haritada şu şekilde göstereyim. Belki hatta açmışlardır. Bakın içtima açılıyor. Bunları da göstereceğim nereden kazanacağınızı. Bayağı soranlar vardı çünkü. Bu alevli yaramazcığı döveceğiz şimdi. Bu alevli yaramazları arkadaşlar görev yaptıkça şunları yaptığınızda biliyorsunuz bu tarz bir sepet geliyor. Birçok etkinlikte zaten bu mantığı biliyorsunuz. Şunlardan alevli yaramaz çıkıyor. Ya abi ben nasıl alevli yaramaz getireceğim? İşte alevli yaramaz yok. Ben de işte yaptım ama gelmedi. Bunun olması lazım arkadaşlar elinizde. Örnek gösteriyorum. Bende 4 tane var şu anda mesela. Kullan dedim. Bakın alevli yaramaz çıktı. Seferberliği açtım. Şahsi vuramıyorsunuz. Seferberlikle vuruyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, Oradan da bunları kestikçe sıcağa karşı da altta gördüğünüz ödülleri alıyorsunuz. Bakın ben 43 tane kesmişim. 7 tane daha kesersem 50 olacak. Zaten 50'nin üstü yok. 60 saat eğitim. 3 milyon kaynak. İşte 17 saat araştırma görüyorsunuz. 20 saat inşaat ve bunlardan meyve suyuyla dondurma alacağım. Bunları da daha sonrasında kullanacağımız yere geleceğiz şimdi. Geldik yaz karnavalına. Bu standart mantık. Buradaki görevleri yaptıkça arkadaşlar kutulardan bakın hem sepet kazanıyorsunuz hem parşömen, hızlandırıcı gibi ekstra şeyler koymuşlar. Burada zaten görevler mevcut. İmparatorluk parası harcayıp da yine kazanabiliyorsunuz. Ne kazanıyorsunuz? Sepet kazanıyorsunuz. Bu da size şunlardan veriyor. VIP mağaza alışverişinizi yapmak için güzel bir gün. Onu da hemen şöyle yapalım, göstereyim. Mesela ben haftalık alışverişimde neler alıyorum? Sarı kafaları alıyorum arkadaşlar. Unutulmuş parşömen bende çok fazla var. 12 tane almıyorum. İşte birlik kapasitesi artırıcı. Bu
Şu gibi. Yani bir 30K imparatorluk parası her hafta gidiyor. Zaten şu 20 çekiç 10K, öyle söyleyeyim size. 30K falan harcıyoruz. Buradaki harcamalarınızı yaptığınızda örnek olarak göstereyim mesela bir tane. Bu da çok ucuzmuş. 900'e vermeyebilir ama bakalım verecek mi? Şunu yok edelim. Bakın 9K'ya 900'e mesela 9 tane sepet verdi. Gördüğünüz gibi. Yani harcama, imparatorluk paralarını da harcamak için, VIP mağazanızı kullanmak için güzel bir etkinlik. Ayrıyetten evet, diğerlerine geçeceğiz. Sonuncuda kaldık. Burayı anlattık. Sakin lokantada takas yapıyorsunuz. Mesela benim sarı kafa bitti alma limitim. Hepsini aldım. Neden beğendim arkadaşlar? İlk kez oyun, bakın, teknik puanı hep parayla veriyordu. Hep paralı bir sistemde. Şu an ihtiyacı olanlar için bende 1863 teknik puan varmış şu an. Parasız alabiliyorsunuz. Takas edebilirsiniz. Buradan teknik puana sahip olabilirsiniz. İhtiyacı olanlar. Zaten magma kristali yani şöyle, en çok ihtiyacınız olan eşyaları adamlar gelmiş koymuş üstüne, bu teknik puanı eklemişler buraya. Hoşuma gitti benim. İhtiyacınıza göre alışveriş yapın. Yani hani şunu alın bunu alın demiyorum. Tamamen size kalmış. Hesabınızın ihtiyacına yönelik bir alışveriş yapın. Mesela benim taslağa ihtiyacım yok. 73 tane taslak var elimde. İnşaat hızına ihtiyacım yok benim mesela. 200 gün belki vardır inşaat hızım. Bunları almayacağım. Ama sen yeni gelişen bir kaleysen, işte kaleni geliştirmeye çalışıyorsan falan, inşaat hızına ihtiyacın olabilir. Alabilirsin. Ama doğru alın yani. Önce sarı kafayı bitirin. İşte teknik puanı bitirin. Ama mesela bazı arkadaşlar daha oranın adını unuttum. Yani işte teknik puanı kullandığımız yer. Restorasyon alanı diyeyim. Şöyle açayım göstereyim görsel olarak. Orası açık olmayan arkadaşlar var daha mesela. Şu an için teknik puan öncelikleri değil. Restore et kısmı açık olması için biliyorsunuz belli şartlar olması lazım. Hani her telden izleyiciye hitap ettiğim için söylüyorum. Daha kılıçlı kışlası, mızraklı kışlası 26 değil. İkisinden biri atıyorum 25. 25 seviyesi arkadaşım. Senin daha restorasyon alanın açık olamaz. Çünkü şartlardan bir tanesi mızrak ve kılıç kışlasının 26 seviye olması. Bilginiz olsun. Bu oyunu zaten beraber oynarız, onu da gösteririm. Evet, geldik festival marketine. Yani güzel de bu güzel. Ama ihtiyacınıza yönelik mutlaka alışverişinizi yapın. Bakın burada hem teknik puan veriyor. İşte hem şimşek kristali veriyor. Öncesinde de şimşek miydi hatırlamıyorum. Hem işte eğitim diyorum, araştırma hızı, hem normal hızlandırıcı, hem kaynak, her şey var içinde. Burası tamamen teçhizata yönelik ve mücevhere yönelik bir alan yapmış. Işıltı hediyesi alanını çok güzel. Ben çok beğendim. Yani yok bakın, adam sana 5 gün hız veriyor. 20 milyon kaynak veriyor. 2000 dövme kiti veriyor. 50 magma kristali veriyor. 25 şimşek kristali veriyor. 8 tane özel mücevher sandığı veriyor. Özel nedir? Bu taşlardan sen istediğini seçerekten sandığı açıyorsun. Sana rastgele vermiyor. Bu alan zaten her zaman fiyat performans açısından iyi oluyor. Bilginiz olsun. Buraya değinmiyorum bile artık. Fiyat performans açısından iyi bir alan. Harcama yaptıkça tema kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu daha önceki videolarımda zaten biliyorsunuz. Şunu şuradan hesaplayabilirsiniz. Mesela 87.500 olmuş benim. Atıyorum şunu da alırsam 15.000 daha eklenecek. Ne olacak? 100.000'i geçecek. Hop, bu açılmış olacak. Bunu alacağım. Yanında da bunları alacağım. Yani şu an ne yaparsan yap oyun sana her yerden veriyor. Yatırım yapmak, kalesini güçlendirmek isteyenler için doğru bir zaman. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu alanı da tamamen yüzüklere özel yapmışlar. Adam sana çekiç veriyor.
uygun şekillerde. Üstüne kaliteli altın veriyor. Sarı yüzükleri geliştirmeniz için lazım olan nesne bu arkadaşlar. Bir yere kadar mantıklı. Bakın şuradan yola çıkabilirsiniz. 930 liraya 20 tane kaliteli altın veriyor. 4000 dövme kiti veriyor. Ama sen bunu alınca sana gidiyor. Aralarında neredeyse pek bir fark yok. Hızla aynı hızı görüyorsunuz. Bir tek kaynak farkı 5 milyon var. Fiyatına bakın. Yarısı kadar sana ama kaliteli altını 15 tane veriyor. Yani bir iyi bir böyle şey yapıyor. Nötrlüyor. Güzel götürmüş. Kötü değil. İhtiyacı olan, yüzük ihtiyacı olanlar için bence çok güzel bir alan. Yani oyun bölmüş. Yüzük ihtiyacın için burayı kullanacaksın, yatırım yapacaksın. Teçhizat için, mücevher için bu alanı kullanacaksın. Abi benim hıza, eğitime, kafaya ihtiyacım var dersen bu alanı kullanacaksın. Yine teknik puan, teçhizat tarzı, işte teçhizatımı güçlendireceğim ama teknik puanımı da arttırmam lazım. Restorasyona gidiyorum. Hız da gerekiyor bunun için diyorsan bu alanı kullanacaksın. Sonunda da diyor ki sana bu 4 alandan alışverişini yaptın ettin, gel buradan da topla ödüllerini diyor. Açıklamaya bırakacağım PlaySell linkinden alışverişinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi sepette %5 de indirim olacak. Ama 2 ürüne kadar geçerli. İnanın hani destek için elimden geleni yapmaya çalıştım. Evet, geldik diğer temaya. Yeni tema bu da. Bu temada gördüğünüz gibi efsanevi ne diyelim? Efsanevi seviyede diyelim buna. Buff'ı daha fazla normallere göre. %2. Ama daha öncekilerden aldıysanız bundan işte bundan aynı. Ama gidip de elinizde işte bunlardan destansı varsa o zaman bir tık size bonus verecek. Aynı şekilde bu. Ben de şu an mesela kullandığım hepsinden fazla veriyor. Seferberlik savaşlarında saldırı 2.4 veriyor. Yani bunu alsam bile bana verecek 1.5. Yani şu an zaten benimki iyi. Benim ihtiyacım yok buna. Ya da işte atıyorum alev çerçevesi ne veriyormuş? Tüm birim türlerinin savunması 0.5. Benim çerçeveye bakayım mesela. Şuradan hepsine şey yapalım. Bir su içtim arkadaşlar. Neredeydim? Gidip elim otomatik ünvana gidiyor nedense. Garip bir şekilde. Benimki ne veriyormuş? 2.4. Yani benim kalkıp da bunu almama gerek yok, yani kullanmama. Çok fark var arada. Yani şu an zaten bende daha iyisi var. 2.4'lük var. Onun dışında hatta şeye de bakalım. Sohbet balonuna da bakayım. Buna bakmıştık zaten. Başka ne var? Ünvan var. Ünvana bakayım. Bende 1.2'lik var. Bununki de 1.2 zaten galiba. Şu. Aynen. Yani ihtiyaç bende gerek yok ama yine de ne yapmıştım? Şöyle göstereyim. ...989 mevcut bende. Adını unuttum şu anda şunun. Kristal miydi neydi? Yine tabii ki bir şeyler obsidyen aldım çevirmek için. Çünkü ileride gelecek etkinliklerde neler karşımıza çıkar bilmeyiz. Akik'ti galiba bunun adı. Akik biraz bulunsun dedim. Aldım. Kalmamıştı. Benim şahsi düşüncem ileride bu yeni çıkan temalarda şu alanda karşımıza çıkabilir. Şimdilik çıkmıyor fakat şöyle göstereyim. Burada karşımıza çıkabilir. Buraya eklenebilir. Yani zaman içinde
dediğim gibi eğer iyiyseniz zaten ona yatırım yapmanıza gerek yok. Onun yerine gidin diğer paketlerden alın, kalenizi geliştirin. Daha etkili olur. Ama akiklerinizi bu zamana kadar biriktirdiyseniz de kullanabilirsiniz. Çünkü efsanevi seviyede tema. O yüzden daha fazla bonus veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi onun dışında ne kaldı? Bakıyorum şöyle. Bak mesela burada görüyorsunuz 929'a kadar gelmişiz. Orada daha uygun, daha iyi. Özel hediye de bitti. Göstereceklerim yeni gelen etkinlikle ilgili bu kadardı. Uf, burada da bayağı açtılar. Şunları kaçırmayayım. 50'de 50 yapalım. Son şeyini de alayım. Bir tane de ben açayım. Mezara götürmeyeceğiz yani bunları. Şunu da alalım. Sizlerle bir şey daha konuşacaktım, anlatacaktım. Asker basalım bu arada. Tabii asker basma günü bugün. Ona da bir bakalım. Ben sizlere KVK'yı da göstereyim. Biliyorsunuz 40 ile eşleştik. Stesselerle yani dünya birincisinin olduğu krallıkla eşleştik. Rakip güçlü. Beraber yorumlayalım istedim. Evet, onu yorumlamak istiyordum sizlerle. Şöyle açayım onu da. Hemen. Önce bizimkini göstereyim size. Şimdi şöyle bir bakalım. 25 milyon, 20 milyon, 16, 13. Bunlar paylaşanlar tabii ki. 12, 12, 12. Yani ilk 10 böyle 11,5. İki tane de 20 bandında gücümüz var. Paylaşım yapan. Mızrakta bu şekilde. İlk 10 yine benim mızrağı da buraya koy. 12,5 da benimki. İlk 10'umuz yine böyle 11 ile 20 arası diyebiliriz. Süvariye baktığımızda 21 ile süvari herkes tabi lubucu. 12 milyonla 21 falan var yine. Şöyle baktığımızda okçulara da 11 ile 20 milyon diyebiliriz. Genel güçlerde şu şekilde baktığımızda ilk 20'ye kadar gidelim. 66 milyonlarda falan. Yani güzel görünüyor. İttifak olarak da sıralamalara baktığımızda 8 milyar, 6 milyar. Şu üçüncü düzelsin. 3 milyar. Şimdi karşı tarafa da bir bakalım. Kısaca bir yorumlarda buluşuruz. Ya ben bunu canlı yayında yapmak istiyordum da canlı yayın yapacak vaktim yok. Çünkü yayın açınca çok uzun sürüyor. Sizlerle konuşunca da zaman çok çabuk geçiyor. Bu sefer eşim diyor bana zaman ayırmıyorsun. İşten geliyorsun yine iş. Ah bilmiyor ki bunun bir karşılığı yok. Arkadaşlar emeğe saygı, bir beğeni, yorum atın. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursanız sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi zaten 3 tane Kraken hemen çakmışlar çerçeveleri. İhtiyaç olmadığı halde çakıyorlar tabi. Ama tabii ki bunlar güçlendiriyor yine. Gücünüze güç katıyor. Sonuçta biliyorsunuz tema var. Oradan puan geliyor vesaire. 40'taki durum şöyle bir baktığımızda ilk 20'ye kadar indiğimizde ortalama bizden daha iyi görünüyor. Yani ilk 40 adam neredeyse 60 milyon diyebiliriz. 60 diyebiliriz yani. Bizim ilk 40'a bakacağım bir daha. İlk 40-60 milyon diyebiliriz buraya ya. Adamların ortalaması da çok yüksek.
Şimdi ittifaklara bakalım. Çok zorlu bir KVK var karşımızda. 9 milyar bizimkinden daha fazla birinciden. Bu ikinci bizim ittifak bunlardan daha fazla. Nötrler. Üçüncü de 3 milyar ama bunlarda bir tane daha dördüncü var, o da 3 milyar. İttifak olarak da daha üstün görünüyorlar. Güce bakalım. Birlik güçlerini. Tabi bunlar paylaşanlar. Bizim Froiki ile aynı diyebiliriz neredeyse. 1-2 milyon fark var. Bir tane fazlalık var. Birini kanuni götürse şunu. Şu fazlalık Angry. Angry. AFK kal mümkünse. Şu baktığımızda ilk ona yine 20 ile ilk 11-12 milyon arası. Bir tık daha güçlü. Fark var. Ama düşüşleri sert. Mızrağa baktığımızda şöyle bir daha zayıf mızrakları neto yani 10 milyona iniyor. Bizde 12-11 milyon yine kalıyordu. Süvari'de de bizimkiler daha iyi görünüyor. İşin gerçeği. Burada ama çok fazla 11 milyon var. Abi bu ne? Hepsi 11 milyon demir atmış yani. Daha aşağılarına bakmamıştım ama böyle ilk ona baktığında bizim taraf daha iyi gibi duruyor. Şuradan bir tanesini elediğimizde daha iyi gibi duruyor ama çok fazla 11 milyon var. İşin rengi değişebilir. Bakmak lazım ona. Okçuları çok zayıf. Yani ok zayıf. Çok kafa kafaya geçecek bir savaş gibi görüyorum. Sıcağı sıcağına bizim süvarilere bakalım. Bizimkiler de. Herkes lubucu olduğu için dediğim gibi yani süvari de çok fazla oluyor. Bu arada kötü bir şey değil bu kasmak. Kasıyorsunuz mecbur çünkü karakter güçlü. Bizde de şuraya kadar 11 diyebiliriz bunlara. Onlar da ilk 20 gibi bir şey 11'de ama okçuları da çok zayıftı. Bizde de yani onların okçu şuralarda zaten 9 milyonlara düşmüş durumdaydı. Bizde de okçular çok fazla ama bilin bakalım bu mulanları lubu çöp yapıyor. Yani bir de şuraya kaynayan var. Kaan buraya kılıç kompunu yapıştırmış okçu diye. Şöyle bir bakınca çok kafa kafaya gidecek ama onlar bir tık daha üstün. Öyle bir gerçek var maalesef. Evet, bugün asker basma günüydü. Tahmin ederseniz ne kadar asker basmışlardır? Tahmin edin bakalım. Evet, tahminlerinizi yaptınız mı? Açıyorum. Genel puan bu şekilde. Ben de asker basmadım bu arada. Oyuna yeni giriyorum. Anlamışsınızdır zaten. Bizim Kraken 607 milyon basmış. Spare One 848 milyon basmış. 848. Stesse 441 milyon. Zagros 440 milyon basmış bizden. Angry 416 basmış. Şöyle bakınca ittifaka bakalım. Ve 26 ile LXN Lebanon Lübnan mı? 5,5 milyar basmış. Bunlar da kafa kafaya yani şey değil. İki krallığın birinci ittifakı kafa kafaya puan götürmüşler bu bölümde. İkincileri de yine kafa kafaya ama bayağı bir fark var. Ben de basacağım şimdi. Bir 150-200 milyon basarım rahat. Bize de 2.2, 2.3 gibi görebilirsiniz. De galiba daha böyle bizden çok basan olmamış. Gün içinde galiba kimse bakamadı. Ekincan bir basmış 120 milyon falan.
Serkan zaten tek başına 440'lı göğüslemiş F26'yı. Evet, öyle çok bizden başka basan da göremedim. Zumbier var. Bukar var. Evet, başka da görünmüyor işin gerçeği. Daha bizden çok basan yok. Ha, bir de şey var tabii ki. Biz de birazcık ağırdan alıyoruz. Onun da etkisi var. Biliyorsunuz TR saatiyle çok uyuşmuyor. Gün içinde aktif olup işten dolayı fazla bakamıyoruz. Onun da etkisi var. Akşam basılır. Ama amacımız etabı kazanmak değil, kaybetmek, savunma yapmaya karar verdik. Hani kendi topraklarımızda biraz daha üstün olmak için. O yüzden işin gerçeği abartmadığımızı da söyleyebilirim. Güzel ödüllerimizi aldık yine. Bakın ben 21 tane Müco sandığı var. Daha da vardı. 198 gün hızlandırmam var eğitim. Ortağı bunu kullanmayacağım. Araştırma için kullanacağım. Ben de birazdan asker basacağım. Belki de basmam, bilmiyorum. Şu an dediğim gibi, çünkü önceliğimiz kazanmak değil, savunma yapacağız zaten. Kaybetmek için şey yapıyoruz. Bu taşlara bakacağım sonra. Mesela 2 tane. O yüzden buna bir tane ekleyeceğim gibi vesaire vesaire. Ama beraber sizlerle şu oyunu oynayacağız dedik. O yüzden bir tane oynayalım hızlıca. Videoyu çok uzatmayacağım. 3. seviye bu. Oynamayı bilmeyen arkadaşlar için bakın, buradan geliyor. Şu şekilde atarak patlatmanız gerekiyor. Arkaya combo yaparsanız düşe düşe zaten kendi patlıyor. Mesela bu maviyi nereye atacağız? Şuraya atacağız şimdi, çok zaman kaybetmemek için. O sarının oraya girmesi hoş olmadı. Bu şekilde arkadaşlar, vura vura bunu yok etmeniz gerekiyor. Zaten birazdan uzunluğu bitecektir. Aşırı uzun olmayacaktır. 3. seviye daha. Eğer size ulaşırsa kaybedersiniz. Şuraya vuracağım. Bekletiyorum. Çok acelemiz yok zaten. Bayağı düşürdük geriye. Çok zor değil ama ileride hızlanıyormuş. Bayağı artıyormuş hızı. Bir anda tık diye gelip kafanızda bitiveriyormuş bu palyaço. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bitti. Ödüller kötü değil. Şöyle ödülleri de göstereyim bu oyunun. İlk 20 güzel. İçinde kafalar falan da var. Vakit harcamanıza değer mi? Abi, gelişim aşamasındaysanız ve oyuna para yatırmıyorsanız fazla, değer. Bunların her zerresine ihtiyacınız var. Bilginiz olsun. Oturup oynayın. Sıkıcı da değil, eğlenceli. Balon patlatma eskiden beri olan bir oyun zaten. Bütün böyle uyduruk, kıytırık sitelerde bulabileceğiniz oyun tipinden. Buradaki görevlerinizi yapın. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Emeğe saygı. Hala abone olmayan arkadaşlar var. Gördükçe üzülüyorum. Hani vakit ayıraraktan, fedakarlık yaparaktan çekim yapıyorum. Bunun dışında kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinizi geliştirmek için de, alım yapmak için de doğru zaman, bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.